Basadolah bangeki sadidik kabake Ka, naiaklah Eka baliak di lagu iko. Ka, kalau tipak dirinyo Pak Wali Nagari tu Ka, suko bamanuang tu Ka, sababkan baa tu, samo kito mangalitiak itiak mati tu Ka, pasalnyo bangeki bana malam kini ko. Lanjut, lagu panjang. Lah tagiliak hati, nak manggari-gari jak sanjo. Di malam kandak kini Pak Wali, dapek raru bana macinyo. Di mungkin bakandak Pak Wali, dapek raru bana macinyo. Kakak Lia, sudah lama tak jumpa, apa kabar? Baa apa jo Ama? Sampaian salam Eka yo, Kak Lia. Ya, terjadi ko, Pak. Bapasan iko kabakenyo Eka malam kini. Ka, masuak SMS Pak Wali kabake Niko. Niko, tolong japuik dompet Pak Wali kabake Bu Wali ka balakang. Itu masuak SMS sabanta ko. Iyo butuah batu nangkak sabanta ko tu, Kak. Pasan Niko tu. Lanjut. Kalau kata karajo urang rumah, jan galanggang biadang juo. Bahutang bagai indak baa. Apo lagu dek Pak Wali malam ko? Mintak lagu bahutang indak baa. Apo lagu katuju malam ko? Iyo, duo pasan malam ni. Nan partamo dari nyo Kanda Kaisol bana saketek pasan kabake Ka. Ka, kalau nyo Pak Wali tu bukannyo tagalitiak itiak mati, Ka, sababkan baa itu, bukan Cici Enjoy nan manendang. Kok Cici Enjoy nan manendang, kok sajak cako baliau ka muko dek ko, yo. Kalau nyo Kanda Fitri kurang sumangek, badan baliau kurang sehat. Baitu bana pasannyo Kanda Kaisol malam kini ko. Bapasan pulo lah saketek Bang Eki. Masuak pulo SMS Ibu Wali kabakenyo HP Bang Eki sabanta ko. Dompet nan tabaok ka siko ko, Pak Wali, dompet kosong kironyo, baitu bana pasan sabananyo. Lanjut. Wah, gitu. Bapasan lah meja balakang kabakenyo Pak Wali malam kini. Iyo baitu Pak Wali, talingo kanyang tapokok tido, iyo talingo kuali sajo lah buek kamari Pak Wali. Pasannyo meja balakang bana. Lanjut. Mamintak lagu dari HP, itu parangai Pak Wali kini ko. Di ma dek nai indak ka capek, nan dahulu indak carito. Di ma dek nai indak ka capek, nan dahulu indak carito. Hah? Dan jo Kanda Kaisol bana, basabalah meja balakang dulu, lambek laguah lai ka manang, pintak raso lai ka buliah, kondak raso lai ka laku, warna nan merah kalua dari Pak Wali di Kota Baru. Tantu iyo juo bakato urang meja balakang, batanyo lompai orak, barundiang sudah makan. Lah taminum aia Pak Wali tu. Eh, kopi. Taminum dah Pak Wali tu. Lanjut. Abang Fikri dari Batua, Putra Melisa dari Teratai. Walau jauah kan kurang dirasa, nanti-nanti tak kunjungi pulang. Walau jauah kan kurang dirasa, nanti-nanti tak kunjungi pulang. Ya, karajo balaki bana, naiaklah Lastri baliak di lagu iko. Pak Wali, sipaik basabalah Pak Wali sabanta dulu, lah pulang Bu Wali baru kito sameja di bawah. Ya, karajo Kanda Fikri bana, dipapanjang lagu iko 50 ton dulu, istirahatlah ambo sabanta dulu, nan badan kurang sehat malam kini ko, ya. Ya, doa juo untuak Kanda Fikri, semoga juo capek sehat badan iko, tuntuang jam 1 sehat badan iko, ya. Lanjut. Ya, Bang Tony, silakan juo, ya. Bang, lagi. Ya, bapasanlah Bang Eki salindik kabake Bang Fikri. Bang Fikri, sabanta lai lah pulang Bang Fikri. Iko acara anak kamanakan kito, samo-samo mangasuah awaknyo Bang Fikri. Pasan jo Bang Eki salindik bana. Lanjut. Pado nan babinih palilah pulang, pado mangasuah juo di siko. Jauah-jauah dari datang, mintaklah lagu agak limo. Jauah-jauah dari datang, mintaklah lagu agak limo. Hop, gitu. Iyo, karajo kito, Bang. Jan rusuah pulo Bang Eki lai. Bang Fikri mantan anak nan sadang lalok sajo pulo itu. Sabanta lai baliau babaliak, itu pasal kito, Bang. Iyolah, di lagu nan iko panjang, saketek pulo bari bacacah juo, ko gadang bari bubuak, buliah nan lapeh bagak kito. Dibagian juo kandak salanjuiknyo 100.000, kandak dari bana, Parantau Jakarta, kan iko juo. Bakandak lagu, ciek lagunyo, Cincin Permata Biru, kito dendang. Bapantun je lah kami di siko, di siko hati, mako ka salah. Lagu bakandak Cincin Permata Biru, batigo bana kanduang manendangkannyo. Kabake Lasri dari lai katuju, namun dek Lasri rembang mato. Basabah, sadekon 200.000, kandak dari Bang Adeh jo kawan-kawan ka Buruang Bondo, sarato kandak darinyo Pak Imam jo kawan-kawan, tasorong bajak ka batu 100.000, sarato kandak dari Daije Pilubang jo kawan-kawan, arek-arek duga dirinyo pulo. Lambek lagoh lai ka manang, pintak raso lai ka buliah, kondak raso lai ka laku, bak ibaraik kito mandi di pancuran, ma nan dulu, itu kito dulu dulu. Rembang mato. Rembang mato. Dah sia-sia nan mato sabananyo. Mak Loju keceknyo rembang mato. Ha? Mak Loju. Nak dingin lah. Masuak aia talingo Bang Putra malam kini ko yo. Suruah tagak itu. Iyo, tu jo Bang Eki bana. Tagaklah Lasri, bialah Eka nan badendang, tapi sabantar belakang. Duo pasan malam kini, nan partamo dari Kanda Keso, bapasan kabake Bang Eki malam kini. Bang Eki Salindik, kalau nan batigo di muko ko, kalau ado caronyo, inyo namuah sajo tagaknyo. Pasan pulo lah Depi saketek 50.000 lagu di bapanjang, bapasan kabake Deri. Deri, kok lai duo cincin permata biru Deri tu, agiahlah Depi ciek Deri, buliah ndak samo-samo mamakai kito. Baitu bana pasan Depi malam kini ko. Lanjut, lagu panjang. Samo kan? Hah? Dari? Bapasan pulo lah Deri saketek kabake Depi. Asa lai namuah Depi mamakai, nan cincin tu ado. Baitu bana pasan Deri malam kini ko. Nan warna dek Epi katuju, warna biru, warna sirah, warna ungu, cukuik dek Deri rumah. Baitu bana pasan samalam tu. Hah? Atau nan indak bawarna, baitu. Bapasan Putra Gelisah saketek kabake Bang Eki. Bang Eki, kok iyo manyuruah tagak Lasri, tolong nampakan buktinyo, Bang Eki. Dahulu zaman radio, kini zaman televisi, dahulu zaman carito, kini tolong nampak dek Bang Eki bukti. Baitu bana pasannyo Putra Gelisah. Hah? Lasri tagak, sia nak ulah nyanyi tu lah. Yo, Lasri. Konyo Lasri lah, tagak Lasri lah, baitu bana pasan sabalah ko. Eh, Tuan Ola lah yo. Siko sajo. Di bawah, di bawah. Di bawah. Di ateh, di bawah. Di bawah. Itu yo. Agiah DJ. Agiah DJ. Agiah DJ. Guntiang sakali DJ. Agiah tai. Iyo. Bapasan pulo saketek kabake Bang Eki ko, manyuruah togak iyo pulo untuak kotak pun iyo pulo tu Bang Eki yo. Apo pasal yo? Olah dulu masuak kotak, nan nyuruah togak lah kudian ko, Bang. Baitu bana pasan sabalah ko. Masuak kotak lah dulu yo. Lanjut. Ndak togak dek Lasri. Eka malagu, Lasri goyang senek-senek. Oh, Niko. Bang Pani, Bang Pitra, Bang Gito, Bang Yoga, ikolah ciri-ciri calon-calonnyo Perik Kaleng sajo. Ko contohnyo, Bang Eki Bona urangnyo ka Merik Kaleng, mancaliak Lasri mangipen-ipen jilbabnyo. Pasalnyo biko kan. Lanjut. Goyang sini. Goyang sini, goyang. Asik, itu. Hah? Eri? Lasri, di tangah tagak Lasri, ndak pakai tukang saluang doh, yo. Pacik saluang tukang kamar tu, yo. Hah? Bapasanlah Bang Yoga, Bang Putra, Bang Pani, ka bakeh Lasri, Pitra, dan katinggalan pulo. Kok jo Bang Ginto bagoyang di muko, baa jo diak, baitu bana pasan sabalah ko. Lanjut. Bang Ginto, bapasan Lasri. Bisa Bang Ginto tantu jo caronyo pulo jo Bang Ginto. Pasan jo Lasri juo. Lanjut. Sebegitu kejamnya kau hancurkan hati dengan permata biru kau jerat hati. Oh, Bang Pitra, kalau nyo Ginto lai pandai bagoyang, tapi ndak pandai bagoyang di siko doh, Pitra. Bapahamlah Pitra tantang itu, yo. Saluang Kamarudin nan dipacik ka Lasri ka jo nyampe. Pasannyo, Ginto, Bang. Lanjut. Aku terbelenggu di dalam janjimu. Kaulah tiada berdaya, hatiku yang terluka. Kini tinggallah permata biru yang menjadi saksi kehancuran hati. Bang, dari jo Pak Haji Yet bana, tolong padu yo Sede Chandra bagoyang ka muko, baitu bana pasan jo Pak Haji Yet malam ini, ko, yo. Sede Chandra goyang ka muko, ko. Bang Feby. Ah, kalau lah klasik, betul, Kang, secara langsung, ya, Mak, ya.